Санкт-Петербурдааҕы Саха сирин делегацията Новгород облаһыгар тиийэн, саха буойуттара геройдуу охтубут Ильмень күөл өйдөбүнньүк сирдэригэр сырытта. Бу туһунан сиһилии Айсена Бурнашова сырдатар. Быйыл делегацияҕа Невардугар куоракка үөрэнэр устудьуоннар, биир дойдулаахтарбыт киирдилэр. Ол курдук патриотическай маршрут бастакы тохтобула Старая Русса-Шимск трассаҕа Буриги бөһүөлэк аттыгар саха буойуттарын монуменыгар буолла. Помянем их, их минутой молчания. Салгыы Ильмин күөл биэригэр 2005 сылтан ыытыллар сыал ытааһына уонна хайыһар күрэхтэрэ буолан аастылар. Быйыл бастакытын тэриллибит хайыһарга кылгас дистанция 500 миэтэрэлээх сүүрүүгэ Саха сирин устудьуоннара кыттан бочуоттаах миэстэҕэ тигистилэр. Бу сүүрүүгэ мин бастакы кэлбитим. Миигин кытары бииргэ дьахталлар уонна кыргыттар, эдэр кыргыттар сүүрбүттэрэ, уон аҕыстарыттан төрдүннэригэр дылы. Онтон бу сүүрүү биһи дьиэ кэргэммитигэр сүрүн суолталаах. Тоҕо диэтэххэ, эбээм аҕата тиһэх хоругар хайыһар күрэҕэр бардым диэн суруйбут этэ. Ону эбээм буолар, баҕар манна баара буолуо диэн эппитэ. Спортивнай күрэхтэр кэнниттэн күөл үрдүгэр минньигэс астаах полевой кухня үлэлээтэ. Ильмин күөлгэ Сахабыт сирин араас оройуоннарыттан уонна Дьокуускай куораттан эдэр ыччат бэрэстэбиитэллэрэ анаан кэлэллэрэ номнуо үгэс буолбута ыраатта. Ол курдук быйыл түөрт улуус олохтоохторо сэрии илиитигэр баттаммыт буойуттары чиэстээтилэр. Кырылас ыллыыр кумахтаах Бүлүүттэн кумах аҕалбытым, онтон ытык дьоммут бэйэлэрин олохторун биэрбит сирдэригэр, бу көмүллэ сытар иһийдэргэ, истинэ иһийдэригэр биһи кинилэргэ сымнаҕас буоларын курдук өссө биирдэ бэйэбит бу буорбутун, Саха сирин буорун уруохпутун баҕарабыт. Ытык бэлиэ гынаммыт. Старорусскай район саха көмүскээччилэригэр анаан Ильмин кытылыгар турар ураһа быһыылаах пааматынньык аттыгар кэриэстээһин митинг ааста. Мустубут дьон уон тохсус хайыһардьыттар биригээдэлэрин ытыктаатылар, ахтан-санаан аастылар. Айсена Бурнашова, Егор Максимов, Саха телевидениета, Санкт-Петербург.